Yog li ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv tub pub nej plaub nam txiv no sib yuav lug rua ib lub xyoo. Yog Vaajtswv tub foom koob moov rua txiv tsev Naiv tub muaj tub muaj nyaab lug fwj xwm nws rov tau laug. Yog li tej laug xwb has lug lug tas ua qooj ua loo npaaj kev tshaib, tug tub tug kiv npaaj kev laus. Yog li nej tuav teg lug ua txwj ua nkawm, nej zoo sab hlub tej laug mus txug nub kawg. Tej laug tej qhov ua tsi taug yaam twg los yug hluas, puab puam txheeb tsaa yug, yog puab xaav kuas yug hlub puab hab koom puab es puab li puab yag puas tsu tsaa yug. Yog li ces nej koom sab es kuv thov Vaajtswv lug tsuav ntawm nej. Koj tseem pub txuj kev hlub puv npo rua txiv tsev Naiv ob nam txiv, tseem tu tau tub tau kiv, nws tseem muaj tub muaj nyaab. Koj tseem pub puab tseem muaj txwj muaj nkawm, plaub nam txiv txwj nkawm nuav puab tseem sib sau lug ua neej rua lub sij hawm nuav. Nub nuav yog lub rooj tshoob tug Tswv, es thov koj foom koob moov rua plaub nam txiv hluas nuav rua kuas ua lub neej raws li koj lub sab nyam tug Tswv. Koj xob pub tej ntsuj plig phem lug nyob rua puab lub sab lub ntsws, es puab ib tug yuav tsum txawj tig lug hlub ib tug, puab xob moog ntshaw kev nkauj kev nraug los xob ntshaw kev plig kev yi tug Tswv. Es koj yuav pub kuas puab ua lub neej raws paaj txwv txwv rov lawm yaav tom ntej, es koj tau ntsej tau muag tug Tswv. Tug Tswv thov koj lug paab rua puab plaub nam txiv txwj nkawm nuav rua kuas ua neej nrug lug muaj tub muaj ki, koj foom koob moov ua lub neej ncaaj nceeg raws li koj lub sab nyam tug Tswv. Muaj ntxwg nyoog tej kev phem los tej ntsuj plig phem koj muab rhuav tshem. Koj foom koob foom moov rua txiv tsev Naiv nam tsev Naiv hab lug rua plaub tug tub nyab hluas nuav rua kuas ua neej sib hlub, ua neej sib paab sib hlub rov lawm yaav tom ntej, ua lub neej raws li koj lub sab nyam tug Tswv. Tug Tswv, nyuam yog ua tsi tau, nyuam yog vaam khom hab ca sab rua koj yog tug paab hab koj yog tug hlub puab, koj yog tug txhawb puab lub dlaag lub zug. Koj xob pub tej kev phem lug lom tau puab tug Tswv. Koj tuav rawv puab txhais tes moog txug rua nub ntuj taag tej kawg kws los nyob koj lub teb chaws xwb tug Tswv. Thov koj paab puab plaub nam txiv nuav ua lub neej ncaaj nceeg, ib tug txawj hlub ib tug, ib tug txawj mob sab ib tug tug Tswv. Koj xob pub tej kev ntxhuv sab lug nyob rua ntawm puab plaub nam txiv nuav tug Tswv. Es muab puab fij hab cog puab kev txwj kev nkawm, puab lub neej fij hab cog rua koj ua tug coj ua tug paab rov lawm yaav tom ntej. Es puab ua lub neej xws li koj lub sab nyam, koj tau ntsej tau muag xwb tug Tswv. Es nyuam yaus taij thov nuav muab puab yim neeg nam txiv txwj nkawm los nam txiv huv tsev fij hab cog rua koj ua tug tuav rawv. Puab txhais tes txawm tas moog peg rooj nraag haav los puab moog tau ncaaj nceeg li kws koj lub sab nyam xwb tug Tswv. Es lub sij hawm nuav muab puab txhua leej txhua tug fij hab cog rua ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Thov caw mej sawv daws nyob puv tau. Lub sij hawm no kuv thov caw peb txhua leej txhua tug sawv. Peb sawv daws sawv peb lug hu ib txuj nkauj nyob rau ntawm txuj phau nkauj lab, nyob rau ntawm txuj 122. Vaajtswv thov koj foom koob moov rau peb. Vaajtswv thov koj foom koob moov rau peb cov ntseeg muaj lub ntawm no. Koj yog tus uas muaj siab dawb paug, peb thiaj cia siab lug cuag koj. Tej uas peb ntseeg tej ntawd cuag koj kho, peb yeej ncu ntsoov koj tshav ntuj. Peb lug qhuas koj, peb lug hwm koj, peb tau zoo nyob kaaj sab lug. Vaajtswv koj tug paab peb kawg nkaus, nim no peb txuj caug peb koj. Koj tso sawv daws cov hluas cov laus, koj tso Yexus lub teej txhoj. Tswv Yexus tuaj sau tus ntoo khaub lig, nwg tsi khuv xim nwg txuj sab. Peb cov ntseeg ntsuj plig kam tag nrho peb sab peb ntsws. Peb yuav cia nws nkag hauv tuaj si, peb muab txhua yam tso rau nws. Peb yuav coj lub neej raws koj siab nyiam, thov koj qhia thiab thov koj ntuas. Peb yuav nco hauv koj lub xub ntiag, ib sim neej moo tso sab pluag. Yog li lub sij hawm ntawm no peb sawv daws koom sab thov caw tus kiv txwj laus Yis tus thov Vajtswv xaus rau lub sij hawm no. Peb koom sab, nav nws yim neeg, nws ua tau 100 tsav yam tav taag hab ua koj tes lub rooj tshooj lug xaus rau lub sij hawm ntawm no, kws koj cov tub qhe lug pib ua koj tes dlej lug tso tseg kws tam sim no. Tus Tswv thov koj lub hwj chim nrug ntxaim rau txhua leej txhua tus kom koj cov tub qhe no mus ua num tuaj pem rooj ntxas hab rau txhua lub teb chaws los ua raws li koj lub siab nyiam xwb. Muaj tej yam kev phem tsis zoo thov koj muab rhuav tshem kom txhob dleb. Ntxwg nyoog tej kev dlaag ntxag 100 tsav yam koj muab rhuav tshem kom txhob dleb, kom ua tau txhua yam koj yog tus dlawb huv, koj tsis muaj ib yam dlaab tsi kws yuav tsuas tau rau ntawm koj txuj kev hlub, txhua yam muab tso ntawm koj ua tus foom koob hmoov rua txhua lub nroog txhua lub zog kws tam sim no peb tuaj koom noj koom haus txhua lub rooj tshooj ntawm no. Muaj ntxwg nyoog 100 tsav yam thov koj muab rhuav laj haiv kom peb tau txais txuj kev kaj sab hmoov ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe.